Kapadocja. Jest to kraina baśniowych kominów skalnych, niezwykłych dolin i jaskiń wykutych w wulkanicznych skałach, w których przez stulecia mieszkali ludzie. Tutaj każdy zakręt odkrywa nową historię, a każdy wschód słońca zamienia krajobraz w magiczną opowieść. W tym filmie zabierzemy Was do tego niezwykłego świata. Zapraszamy. Ja mam na imię Greg, to jest Anka. Właśnie jesteśmy na lotnisku w Dublinie. Jest 9 rano, czekamy na pierwszy lot. I lecimy. Najpierw do Istambułu. Lot trwa około 4,5 godzin, później 1,5 godziny oczekiwania na przesiadkę. Przesiadka do Nassychiru, a stamtąd już tylko 30 minut samochodem do hotelu. Jesteśmy w Kapadocii, w pierwszym hotelu. Tutaj zostajemy tylko jedną noc i jutro będziemy przenosić się do kolejnego miejsca. Pokażę Wam ten hotel tak z grubsza. Hotel to chyba za dużo powiedziane. To mały motel z pięknym widokiem na miasto, urządzony w stylu jaskiniowym, bardzo przytulny. Cena bardzo atrakcyjna, więc jak na pierwszą noc na pewno było warto. Zobaczmy pokój. Widzimy karamelny służby. Welcome to my crib. To jest nasze łoże. Tak to wygląda. A to już poranek pierwszego dnia i taki mieliśmy widok z hotelu. Śniadanie w naszym hotelu było wliczone w cenę. Zjedliśmy je o 7 rano, a godzinę później byliśmy już w drodze. Pierwszy przystanek, parking pod zamkiem Uçhisar. Opłata za parking to 50 tureckich lir, to jest około 1,10 euro. Każdy parking tutaj kosztuje tyle samo. To tutaj zaczyna się nasza przygoda w Kapadocji, krainie bajkowych formacji skalnych, podziemnych miast i niezwykłych widoków, które wyglądają jak z innej planety. I to właśnie tutaj, pod tym zamkiem, zaczynamy zwiedzanie. To nasze pierwsze miejsce na mapie podróży. Znajdujemy się pod zamkiem Uçhisar, który właśnie teraz zamierzamy eksplorować. Wstęp do zamku kosztuje 320 tureckich lir na osobę, czyli w zaokrągleniu jakieś 6,5 euro. Zamek Uçhisar, bo tak to się wymawia, to najwyższy punkt w całej Kapadocji, wznoszący się na około 60 metrów ponad okoliczne doliny. Nie jest to typowy zamek z murami i wieżami. To olbrzymia formacja skalna, w której przez wieki ludzie wykuli sieć tuneli, komnat i schodów. W średniowieczu służył jako twierdza obronna i schronienie dla mieszkańców przed najazdami. Zamek ma liczne otwory i okna, przez które widać całe bajkowe krajobrazy Kapadocji. Doliny, winnice i charakterystyczne formacje skalne. Na szczyt prowadzą strome, kamienne schody, a widok z góry jest jednym z najbardziej spektakularnych w całym regionie. Wokół zamku znajdują się też malownicze wioski, ścieżki spacerowe i punkty widokowe, a cała okolica jest idealna do wędrówek i fotografowania kapadockiego krajobrazu. A to jest loża chłopa, który zbiera pieniądze za zdjęcia w tym koszu.
Dookoła zamku znajdują się malownicze wioski i Dolina Gołębi z wykutymi w tufie gołębnikami. Idealna na wędrówki i zdjęcia, ale o niej opowiemy za chwilę, kiedy wybierzemy się do niej od głównego wejścia. Na razie chodźmy się przejść. Nie, kochani, nie jestem taki bogaty. To są pieniądze, żeby zapłacić za lot balonem. Boże, tyle pieniędzy w ręku, a to jest raptem równowartość 350 euro. Szał. Witamy w kolejnym spocie. Jesteśmy w Pigeon Valley, czyli w Dolinie Gołębi. Jest to przepiękna malownicza kraina, która ciągnie się przez około 4 km i łączy ze sobą Uchisar z Gureme. Znana jest z tych małych otworów wydrążonych w skałach, w których żyją gołębie. Gołębie są bardzo popularne w tym regionie, nie dla pożywienia, nie dla mięsa, a dla odchodów. Które są bardzo ważne i są używane jako nawóz do różnych upraw i roślin. Tak więc przejdźmy się teraz i Tak, zabieramy Was zobaczmy. ze sobą. Zobaczmy, co nas czeka. A przed nami największy turecki predator. Najgroźniejsze zwierzę w tym kraju. W ogóle nieoswojone. Cześć! Mamy szczęście, że nas nie zaatakował. Mamy szczęście, że uszliśmy z życiem. Te formacje skalne, stożkowe, wyglądają jak kupy. Jesteśmy w kolejnym hotelu. Hotel nazywa się Kelebek. Wejdźmy do pokoju. Tu warunki są dużo lepsze, pokoje dużo większe. Welcome to my crib. Ale przy tym cena za dobę wcale nie jest mała. To chyba głównie ze względu na lokalizację, bo znajdujemy się w samym sercu Goreme. Do centrum miasta mamy jakieś 500 metrów. Witamy Was z kolejnego miejsca. Tym razem jesteśmy w restauracji Hapena. Która znajduje się w naszym hotelu Kelebek. Oczywiście zamówiliśmy prawdziwą specjalność Kapadocji – testi kebabi. Jest to mięso z warzywami duszone godzinami w glinianym dzbanuszku. Najlepsze jest jednak podanie. Kelnerka rozbija naczynie tuż przed nami, uwalniając aromaty i pokazując, że to nie jest tylko jedzenie, ale prawdziwe kulinarne widowisko. Koszt takiego dania w restauracji Hapena to 1200 tureckich lir, czyli około 25 euro. To jak już widzieliście całą ceremonię zaserwowania tego dania, teraz próba smaku. Mięsko się rozpływa. My mamy jagnięcinę, czyli to jest specyficzny smak, ale jest tak mięciusieńka i smakuje to podobnie do naszego gulaszu. Przepyszne. Jak? Super. A zaraz po obiedzie udaliśmy się na dalsze zwiedzanie. Kolejne miejsce, do którego pojechaliśmy, to Three Beauties, oddalone zaledwie o kilka kilometrów od Goreme.
3 charakterystyczne skalne stożki znajdujące się w okolicach Urgup. Są jedną z najbardziej rozpoznawalnych atrakcji regionu i symbolem Kapadocji. Każdy z nich ma charakterystyczny spiczasty kapelusz z twardszej skały, który chroni dolną część stożka przed erozją. Legenda głosi, że kiedyś była to rodzina, która zamieniła się w kamień, a nazwa Trzy Piękności idealnie oddaje ich malowniczy, niemal baśniowy wygląd. To jedno z tych miejsc, które natychmiast przyciąga wzrok i jest obowiązkowym punktem każdej wycieczki w Kapadocji. A to jest widok na Open Air Muzeum, które będziemy zwiedzać jutro. Pokażemy go w filmie za niedługo. W międzyczasie pojechaliśmy do Goreme, przejść się po mieście i dziś do łóżka poszliśmy troszkę szybciej, bo w środku nocy wstajemy na długo oczekiwany lot balonem. A tak właśnie wygląda Goreme. Dzień dobry. Jesteśmy w busie. Jest godzina 3:50 i właśnie ruszamy na lot balonem. Koszt takiego lotu to w granicach pomiędzy 160 a 250 euro na głowę, w zależności od tego, w jak dużym koszu będziemy lecieć. My wybraliśmy firmę Turquoise Balloons i jesteśmy bardzo zadowoleni. Naprawdę stanęli na wysokości zadania, wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Wierzę, że to będzie mega przeżycie, bo lot balonem to jest zawsze coś, co chcieliśmy robić. To jedno z najbardziej magicznych przeżyć, jakie można sobie wyobrazić. O świcie setki kolorowych balonów unoszą się nad bajkowymi krajobrazami, a widok wschodzącego słońca nad skalnymi dolinami zapiera go. Balony startują głównie z Goreme, Kawusin i Uçhisar, a trasy prowadzą nad Doliną Miłości, Doliną Róż i Doliną Gołębi. To wyjątkowa okazja, by z góry podziwiać niezwykłe formacje skalne i poczuć magię Kapadocji w jej najpiękniejszej odsłonie. Spójrzmy więc na te wspaniałe widoki. W najwyższym punkcie wznieśliśmy się na 1100 metrów nad ziemią.
I choose this job because of this. That's a nice start of the day at 6 a.m. 3, 2, 1. Goes Kulan. Congratulations. Bravo. Anna Magdalena Kulan. Thank you. Congratulations. Thank you. Lot balonem to niesamowite przeżycie. Na pewno nigdy tego nie zapomnimy i wszystkim polecamy. Dyplomy wręczone, godzina 7 rano, więc można wracać do hotelu na śniadanko, a po śniadaniu ruszamy dalej. A taki piękny widok mieliśmy z basenu naszego hotelu. Zaraz po śniadaniu wybraliśmy się do miejscowości Avanos, oddalonej zaledwie 8 do 10 km od Goreme. Tak naprawdę wszystkie te miejsca są bardzo blisko. Wszystkie znajdują się w promieniu 10-15 km od siebie. Avanos to serce tradycji garncarskiej Kapadocji. Mieści się tam rodzinny warsztat działający od pokoleń, który nazywa się Sultan Ceramics i zamierzamy go odwiedzić. Rzemieślnicy tworzą w nim niezwykłe naczynia i dekoracje z czerwonej gliny z rzeki Kizilirmak. Wnętrza wykute w skale kryją pracownie i wystawy, a odwiedzający mogą zobaczyć cały proces powstawania ceramiki i poczuć historię sięgającą tysięcy lat. Wstęp do pracowni jest wolny, tak więc chodźcie zobaczyć to z nami. A my jesteśmy już z powrotem w Goreme i tym razem udajemy się do Open Air Muzeum. Wstęp do muzeum jest płatny i kosztuje około 13 euro na głowę. To muzeum to absolutny hit Kapadocji i miejsce z listy UNESCO. To taki skalny klasztor pod gołym niebem. Od IV wieku mieszkali tu mnisi, a w skale wykuli kościoły, kaplice i jadalnie. W środku można też zobaczyć przepiękne bizantyjskie freski, które mimo upływu setek lat zachowały niesamowite kolory, ale niestety nagrywanie w środku jest zabronione. Największe wrażenie robi mroczny kościół. To miejsce, w którym naprawdę czuć historię i duchowość pierwszych chrześcijan.
A na zachód słońca wybraliśmy się do Dalton Brothers pojeździć konno. Przejażdżka konna o zachodzie słońca w Kapadocji kosztuje około 40 euro. Ale to wcale nie jest byle jaka przejażdżka. To 2 godziny jazdy przez najpiękniejsze doliny regionu. Dolinę Mieczy z wąskimi przejściami między skałami, Dolinę Gołębia z wykutymi w tufie gołębnikami, a także Dolinę Miłości ze słynnymi formacjami skalnymi. Największe wrażenie robią jednak Dolina Róż i Dolina Czerwona, gdzie o zachodzie słońca skały zmieniają barwy od złota po intensywną czerwień. To naprawdę niezapomniane doświadczenie, które pokazuje Kapadocję w jej najbardziej magicznej odsłonie. Jedziemy konno niczym John Wayne na dzikim zachodzie. Już jesteśmy po pit stopie. Zaraz będziemy zaczynać znowu. Jestem bez mikrofonu, także może szumieć. W ogóle nie powinienem tu mieć tej kamery, bo dużo się kurzy. Prędkości są niesamowite. Powoli zbliżamy się do końca pierwszej części naszej przygody w Kapadocji. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. W drugiej części pokażemy Wam Kapadocję z trochę innej perspektywy. Będziemy obserwować balony o świcie, tym razem z ziemi, wybierzemy się do Doliny Ichlara, zajrzymy do podziemnego miasta Derinkuju i pokażemy Wam jeszcze więcej lokalnego życia oraz cudowne zachody słońca nad miastem i w dolinach. Opowiem też, dlaczego warto mieć samochód w Kapadocji i podsumuję całą naszą podróż. Ale to jeszcze nie koniec. Siemka, prosto po przejażdżce na koniach. Powiedzieliśmy kierowcy, żeby wysadził nas w mieście, bo jesteśmy tak przeraźliwie głodni, że już nam się po prostu nie chciało jechać do hotelu, brać prysznica i wracać z powrotem do miasta, bo to by nie miało sensu, jest godzina 9 wieczorem, a jutro musimy wstać o 5 rano, także zatrzymaliśmy się na burgerkę i na makaronik. I właśnie tym przemiłym akcentem kończymy pierwszą część naszej przygody w Kapadocji. Do zobaczenia w kolejnym filmie.